Toop sinjen. Welkom toom Program Toop sinjen. Vondoag sent wie hia wada aus gaunze Band. Un wie freien ons, daut wie aus Exalta Jesus Band dit Program met junt kjennen toop haben. Weet nich, aus daut Program es. Es daut, es nich soo sea een Program, eefach toop sinjen, nich? Soo, daut nanen wie dan nich soo sea een Program. Eefach, wie wellen hia toop sinjen. Welkom opp TV, welkom YouTube, wua emma du Computer, wua emma du enjeschalt hast. Aus en Kanada, en Brasilien ooda en Russlaunt ooda wua, ekj, un du sitst, wua du noch horchst. En Dietschlaunt, Mexiko, väl, Belize. Aha, soo, veschiedne Lenda kjikjen Menschen ons uk, un du hia opp TV hia. Goot, wie freien ons met die dise Tiet. Johanna, du hast ons een Bibelvarsch. Jo, en Sefania 3, Vers 17 finjen wie een Varsch, dee sajcht soo: „Denn der Herr, dein Gott, ist bei dir, ein starker Heiland. Er wird sich über dich freuen und dir freundlich sein und vergeben und wird über dir mit Schall fröhlich sein.“ Soo, mie jefelt disa Varsch soo sea, wiels daut uk waut äwa onsen Heiland aussajcht. Er ist ein starker Heiland. Un wie er oba uk zu uns steht, dass er sich über uns freut und uns freundlich gesinnt und uns vergeben möchte und über uns mit Schall fröhlich ist. Nicht nur irgendwie, sondern mit Schall. So richtig froh ist er über uns. Und so, wir wollen heute auch mit Schall fröhlich über ihn sein. Wan wie de Bibel läsen un seenen daut, wan Jesus en Jerusalem ankjeem, dee läden aule Bläda un aul äare Kjleeda, weet nich waut aules, opp de Gauss nopp un säden eefach Hosanna, Hosanna en lo alto, en daut heechste. Un daut es eefach sajen daut Gott jehieet aule Ea, un wie kjennen eefach bloos sajen Hosanna. Wäajen dän jehieet aules. Waut kjenn wie dan mea sajen? Dee haft aules jemoakt, dee haft ons aules jejäft, aules waut wie sent, es bloos wäajen am. Un wie kjennen eefach bloos am lowen un sajen Hosanna, eefach am uk aunbäden un aul daut Heechste jehieet am. Gracias, Pedro. Para decir algo en español, Hosanna, la gente gritaba Hosanna a Dios en lo alto cuando entró Jesús a Jerusalén. Y para mí es interesante ver cómo esa gente que después gritó crucificarlo, ¿no? Pero estaban con un corazón honesto, gritaban Hosanna, ¿no? Y cuántas veces en nuestra vida estamos alabándole y hay esas situaciones difíciles donde nos vamos con la gente y empezamos a estar en contra de Jesús. Que siempre miremos nuestro corazón, que busquemos a Dios en todos momentos. en las alturas. Hosanna, Hosanna, Hosanna en las alturas. Hosanna, Hosanna, Hosanna en las alturas. Hosanna, Hosanna, Hosanna en las alturas. Hosanna en las alturas. Hosanna en las alturas. Die Musik verhallt, alles ist ganz still. Ich bin einfach da. Was kann ich tun? Wertvoll soll es sein, dass sich dein Herz freut. Ich bring dir mehr als ein Lied, denn ein Lied nur an sich ist nicht, wonach du dich sehnst. Du suchst viel tiefer in mir, durch den äußeren Schein siehst du mitten ins Herz. Ich kehr zurück zu dem Herz der Anbetung. Es geht nur um dich, nur um dich, Jesus. Es tut mir leid, was ich daraus gemacht hab. Es geht nur um dich, um dich, Herr, um dich, Jesus. Herr der Herrlichkeit, wir verstehen es nicht, wie viel dir gebührt. Ich bin schwach und arm, was ich habe, bist du, jeder Atemzug. Ich bring dir mehr als ein Lied, denn ein Lied nur an sich ist nicht, wonach du dich sehnst. Du suchst viel tiefer in mir, durch den äußeren Schein siehst du mitten ins Herz. Ich kehr zurück zu dem Herz der Anbetung. Es geht nur um dich, nur um dich, Jesus. Es tut mir leid, was ich daraus gemacht hab. Es geht nur um dich, um dich, Herr, um dich, Jesus. Es geht nur um dich, nur um dich, Jesus. Es tut mir leid, was ich daraus gemacht hab. Es geht nur um dich, nur um dich, Jesus. Vater, wir sagen dir Dankeschön dafür, dass du durch diesen äußeren Schein, den wir immer wieder tragen, dass du da hindurch siehst, Herr, und dass du das vor dem, was du siehst, dass du davor nicht Angst hast. Herr, das ist dir alles schon bekannt. Und danke, dass wir dir auch diese Seiten zeigen dürfen und dass du uns heilen kannst, Herr. Und wir sagen dir auch Dankeschön dafür, dass du auch immer wieder uns annimmst, wenn wir zurückkommen zu dir und das Herz der Anbetung immer wieder auch bei dir finden, Herr. Amen. Vondoag ha wie een spezielle Jast hia un wie freien ons sea doatoo. Wie haben Heinrich Ratzlaff hia von Filadelfia hia. Welkom hia. Un väle kjanen am von de Fief Menisten. Dee haft een poa CDs jemoakt un kaun sea scheen sinjen. Soo, wie freien ons, daut du vondoag hia best. Un hee woat ons een scheenet Leet väasinjen, waut hee selfst jeschräwen haft. Kaust du ons waut to däm Leet sajen? Na jo, wie hauden meistens lostje Owents, bie lostje Bejäajenheiten, wua wie sungen, opp Rodeos un soo. Wie proowden oba emma biem Aufschluss irjentwie een bät een besennlichen Deel to brinjen. Wort dan met de Tiet uk en, daut daut jewesse Persoonen en onse Jesellschoft gauf, auf un to soone, dee veleicht een bät aum Raunt stunden von de Jemeent häa, dee sea no dise Leeda horchten. Deswäajen ha wie auf un to dan uk soone Leeda väabereit, dee veleicht dise Persoonen schwinda aunräden wudden. Un dit Leet gaunz besonda schreew wie mol, aus wie no Sommerfeld no Caaguazú fuaren. Daut entstunt sea haustich, eejentlich unjawäajes biem Eewen. Un dan wort daut doa oba, aus wie daut sungen, emma wada bestalt. Ekj jleew, wie sungen daut aun däm Owent doa dreemol. Un aus wie twee Joa lota noch wada doahan kjeemen, no Caaguazú, dan no Sommerfeld, dan wia daut wada daut ieeschte Leet, waut see bestalden. Un de Kjinja sungen daut aula met, dee kunnen daut aules utwendich. Soo, von doahäa docht ekj, daut wia aunjebrocht hia. Soo, dan well daut wie met am toop daut nu eemol hia spälen. Hee woat ons daut väasinjen, wie woaren metsinjen. Un jeneet daut Leet, waut besondasch däm Voda un däm Sän aunrät, nä? Goot. Komm no däm Sän, horch waut hee sajen well, un du woascht vestonen. Hee well met die gonen, gaunz dicht, daut soo scheen. De Voda un Sän loten die nich auleen. Ekj jinkj maunche Strakjen em Läwen auleen un ekj docht, daut es mien Wajch. Un wia foaken eensom, nuscht jinkj mie scheen, bat jemaunt mie frintlich dit sajcht: Komm no däm Voda, komm no däm Sän, horch waut hee sajen well, un du woascht vestonen. Hee well met die gonen, gaunz dicht, daut soo scheen. De Voda un Sän loten die nich auleen. De Auldach em Läwen, dee brinjt maunchmol Sorjen, de Krauft es maunchmol wajch. de Tookunft, un dee es noch dunkel, un de Angst jeit nich mea wajch. Wie seenen daut Licht nich, aules vedunkelt, doch eena, dee weet om de Sach. Komm no däm Voda, komm no däm Sän, horch waut hee sajen well, un du woascht vestonen. Hee well met die gonen, gaunz dicht, daut soo scheen. De Voda un Sän loten die nich auleen. De Voda un Sän loten die nich auleen. Jo, ekj jleew, daut es eene wundaboare Toosage, waut wie haben. De Voda, dee es doa, de Sän, dee es doa, nich? Un wie freien ons doatoo. Felicidades! Jo. Scheenet Leet, waut irjentwua veleicht ut däm Hoat rutjekomen es, soo spontan, nich lang jeplont. Krakjt soo. Eefach Gott, auf un too es daut enne Mea, bie mott maun rut schedren. Jo. Goot, wie muchten noch een Leet sinjen. Un dee Enlodunk, daut Leet heet Du hast kjeen Frint soo tru aus Jesus. Un jo, daut, Wer kein Freund ist unser Jesus, bloos opp Plautdietsch. Verloten in een dunklet, deepet Dol. Drock fa aules, linkjsch un rajchts un opp un dol. Nemm die Tiet jenuach toom bäden, daut es doch de baste Wol. Jesus steit uk reed toom horchen, hee vesteit die jiedet Mol. Hee vesteit die jiedet Mol. Hee vesteit die jiedet Mol. Wie freien ons, daut du vondoag wada doabie wieescht, met ons toop jesungen hast un eefach dise Tiet jeneeten. Ekj hop, du hast en dien Hoat met diene Stemm eefach aun dän Schepfa jedankt. Dis gooda Frint, dis Voda, de Sän, Heilja Jeist, waut emma bie die es, wan du sien Kjint best. Un wie freien ons, daut du däm aunbäden deist, am met, fa am sinjen deist. Un daut mucht wie emma wada enloden un emma wada doo daut am lowen, priesen. Goot, dan bat näakjste Wäakj. Un ons Schluss, wie freien ons, daut Heinrich Ratzlaff doabie wia, dee woat ons dän Triangolo spälen.